Saudara, hujan deras disertai angin kencang menerjang tenda pengantin di kota Makassar, Sulawesi Selatan. Sejumlah tamu undangan yang hadir bahkan sempat panik saat kejadian. Tidak ada korban jiwa ataupun luka dalam peristiwa ini. Berikut ini adalah detik-detik saat tenda resepsi pernikahan yang berada di kawasan Sudiang, Kecamatan Biringkanaya, Makassar. Diterjang hujan disertai angin kencang. Para tamu yang berada di dalam terlihat panik dan berusaha menghindari tenda yang nyaris roboh akibat terjangan angin. Tidak ada korban jiwa ataupun luka dalam kejadian ini dan resepsi pernikahan tetap berlangsung dengan hikmat. Hujan deras disertai angin kencang telah terjadi beberapa hari belakangan yang melanda sejumlah daerah di Sulawesi Selatan.